Party Hills Leaders Conference มาที่เฮกเป็น APHLC อลงเคลมบังผู้บังเพียตุมนอนมาลมจิมิตเมปินเป็นอลังนิตุมอาร์พุกชิวลาเป็น Bharatiya Janata Party รัชจริยาสงลงก็จะปอกดุนลาเป็น APHLC เจมสันเซนอนเกเซงลาบางส่วน APHLC ลงก็จะปอกดุนลาปสอนสิลิตุมนอนมาลมอบิร์ตาเกลงดุโลตั้งแต่กุปยาปอดซี APHLC เคลมบังผู้บังเพียตุมอเมทางอาร์พุกชิวเป็น Bharatiya Janata Party ลงก็จะปอกดุนโลอังตอนอลัมนอนจินิปอนิกลนะการดอมNelimen Sondro Sing Longpi. Apangsi any karbi life kelang alat donafan kardom nang pajeriklo. Non nelilong kedo anut kaprek kalilo APHLC Youth Wing along as secretary lo Shersing Bey. Nani tumarji kelang penanta chinik tahipo kopia potlo plotang te APHLC long ingtang kring asongja pu plotang te Shersing Bey alang limenta taxi ang deng along situlo. Pinyalang lipen ka chingki ka chitan ponji lake APHLC ahem tu nalong non malom abui kang rai mate arnibang chibet me pin pen non ilitum pin purpon me kongrong pi rita kram sapi pen chenglok Stefan Pangcho la pen bikrom tok biat tom pen chenglok penang an APHLC klempang phubang phiatum APHLC aphan kachipang tangatum jai kathara phan ke kroi jai kathar ke japon atowar kiduna bang phatum kopia potsi men alang nitum arpu cheunang koklo la pen pini hat jong sitame bang ingkoi sose APHLC klembang phubang phi mate dak dasamet lumbajong ahawar mate dak lumbajong LA long ar pukedo bang phu selang litum amen ka chepeklang ponto la selang litum kopia thesi APHLC aphan obupsi alang litum BJP long ka chepok dun lo la so puthat APHLC atum ahin pen kopia lam thesi paklang ingtung alang litum pulo dak leadership crisis tepik ku selang litum aphan akoido la pen alang litum APHLC pen lada ke klem kedam aning ke the ke bob dokok asi pante ahok pepen APHLC aphan ning ke thia thai avedat loma dak ahok pepen APHLC long leadership crisis dokok loma anton alam alang lipen chini pompo afang sinali pan puthot kardom pajerlo nang li saido suyang pong pen pusata me apor nang chipi apor nang li pan ke chengsi karjukang tung lalo non het jong klang dong APHLC a leaders plotang te kongrong pi rita kram sapi atum pusita me lapen Stephen Pangcho punon Bikrom tok bi punon alang litum Arya Sangho pen alang litum ar puche OC BJP long alang litum ka pa ogdon Rita Kram sapia bangke women wing long so arlo RJ pen nyong siklang dong tan Rita Kram sapita inut lo la salang nita pa ogdon lo non het jong la ke toda balam lo toda la ke bang ing ko so se lumba jong LA long abang photum alang litum formally ke join ke avelang te bonsta me BJP long chepa ogdon eta tenglo ku salang litum nam chepa klang pondo la sila hai huya puthak APHLC a hin pen ko PC pu ke hainang litum apransi Norris life apan jurolo namatum rada pan declare da kalam the ka klang ji pan namna pro chi ben nilong anang gomri potame akiro pilo nili elabang solam puthak rat apan karbing lo rat pan klar dak pen ka pachini kang tung alam the ke la puhan lo ahok pet alam sinili ningjepo akan ahok hi alam nili ningjelo ini ilitum thegam long lo karbiang long BJP sarkar nangchari lo bupen karbiang long ke kiduk akhim si ing thurtut lo lasona kiduk sinon karbiang long nang plan lo pini inglo akhe tum mitha hem kachi kimunji aphan ke aphialam lo osumar tumphan lok pachar liji aphan Misten school ki toy dunji aphan ke aphialam lo latum so that unidet ahut antitame doi imu kachinam ya phan paristamul imu kichu ya phan tame CM aki hayalong mate BJP atumlong damnang kok RM damnang kok lason si tum thek damlong karbiang long BJP sarkar nang chari lo pen ke kiduk akhim nang kiduk pena potsi 90% inglong araratum ke pini kiduk pen da kiduk pik ang bong si dolang kok laso pena potsi BJP tum lapuson ki claim lake alang litum chini pa me pensi karbiang long ara pan ke paduk lo lake la paduk athi ke ilitum karbia ke atung pan isi pham ki tot asono lage itum langdam sinang
muni atum kangcir pika hut ke aki hodak ason le long sita dog jin nang nagji laki itum chini laso kiduk along BJP tumang advantage NC hal tum akangcir along latum pacit don dun si kupine sang ilin pen kupine tangka suri kep ingkoi pen lapuson si APHLC aradapan mate karbiang long aradapan by bomb than bomb mum bomb son si tum tek dam long lasi pini nang li amu heta ningjelo kong rung pia ki hai chitame alang li ahok lo APHLC huti si dak mil tum long si active alang li claim lo ni rita kram sapis tame alang li sitame alang li tame actively be sita kam claim lo itum ka dugwe tek dam long lo ala Stefan tu mangkela an active wen itum puda mon edegi ni itum athen itum ang tek long le sitame la kong rung pia ki hai la pe ni rita tung mang motela tung ke claim lo la claim pun tu puda mon la pe non ari sang ho pini atum APHLC lo claim bang putum bang ko bak non pini BJP long join don itum tek dam long lo alang itum kangcir pi ke pena pot si non ke ki hodak along sitame ki dog jina son sila tum tek dam long si hadak dam nang kok lo athe muni tum ingcir pik lo polo tangte chat asai ta tum ci utikang si ki chulong ye phangse tum ribungji lasi kupia posi pini karbiang long la posona ke plang dat lo la son na ke plang dat theke la halo itum karbiang long amat si ki jatum karbiang long termas kanstil amat si leadership bangke crisis the piklo APHLC long leadership crisis kali BJP long a leadership ki chok chip na posi karbiang long la puson ang deng pin nang dupak lo itum thekdam long my meeting long sitame BJP songja potum non ke karbiang long ke chingthur piklo towada dolo langta dolo meita dolo itum thekdam long non head jong ilutum misi inut youtuber pen paklang lo idon hem kahumridam jinso mimi alang li ahem awe alang li mahala so youtuber mata pulo laki hem ta nang nakne hem ta kali son ahok exactly laki lapuson akiduk kisung pensi pinikar biang long arat tum cicak nang lo lapuson hutke latung ke sang ilin vet pens tamil laki BJP long dun po sitame isialam mangken diliang ko karbiang long arat pan kapaklaran tu mangala halo ning kibidam thayabe alang litum non hejong bang koy bak amunit alang nong dun lo ben nirita kram sapi tum kong rung pi tum lapen sona taksi Stefano tum BJP long cepak dun lo nilitum ning duk lo alang litum APHLC asong APHLC ideology APHLC kimangalam hemprek six sulam chini pame pensi la chi o det pensi alang litum BJP long kitu bang ken litum ning duk lo atheni litum chini alang litum mata lage rat phalam thalo lapen nilitum mata lam than lo APHLC pen chi obu pensi BJP sarkar long dunlo polo tangte nang tu ming chibi non nang tu mithang akhe mithang along ri mithang along leapan kiche ki be arideng ban chitikang lo polo nang tu mathano usi alang tum ta lam thano la penil tum APHLC le thanmo athema BJP lake kiche ki be a party lake non tribal party la pel pu APHLC lake inglong akhe party Assamese khelonjia la pen ke tum adivasi tum isipet lo especially like halake bongo sana party BJP ke lasi nang tum komane bangjong si APHLC pen GOC akapreka party long dunlo pulong te nang tum mathano nang tum hang akhe phan bongali bihari ri deng ban chitibi kibi dikang son lo pole nang tum mathanon pusike dam tangar ni anta lam thanbom alali tum thanbom lo lasi non hoda kidun ke alali thang akhe phan kiche ki ber deng ban chitibi kibi dikang ji ame thang api apo phan ban kibi dikang ja phanse alang dam harak dun long lo pusini tung matha dam long lo lasi ning duk lo son mangi lasi non hedong putunang ko baing ko ba ko se dun lo pusi tum thek dam long lo si tame nili tum hin mangi tum ning bibe athe politics long ke lake kesono pyo munit khiti pina di munit kachi bung adim pina la dake kedam tang non hedong tum 7 APHLC foundation de ahut nili tum long don suri ki thomra don pharonar kebra don petroxy don atum BJP Congress nanchi OC nilitum party long nanchi pok don lasi lapen langdam polte nilitum ke arnistiwet ki clemency lapon
adon nang chepok dun ke lake nilutum calculation lo lake plus point ke nilutum nong si 90% 99% a plus point ke nilutum nong si dola la si tum gram tang ni thelong la MP pra da AP seven OC BJP long gidun bo mas joning paklang kami thaido di sitami ang tek ke nilutum mi muchot kende la sini tum ning ke banga bibe muthi ning kidu ko bangalang tum ahok alam chinis tami o tikang bup si BJP long gidung bang mute lake ning duk lo nang liklar daklam the nang kapachini pachoro lo nang liki puji pu bangke kar biang long economic crisis la so a crisis bangke Bharatiya Janata Party atum pre plan la tuma bangke kapangche pamisi ake hu ki phik akanem ui pusitame kepa choji phan la phan indirectly pen alang li tuma phan kai tek ba son sinang li bangke akoi tar pokpon lo exactly la penisi bangke nang li putulo APHLC ideology lapen inglong so to maphan ka cherai komalam chinipam ni pensi alang litum kidun ba ning duk chepek lan montame nang liki puthua bangke alang litum kangchir kalang ida joni alang litum ka chini ne dat pende kidun na pata kali alang litum chinipam mi pensi alang litum sai jok ji pensi kidun pusinang le bangke lam the chepek lan pon no asi sono lam lang dam nang nang ni phan ka jutukang tung lan lo MP election hut ang deng am jong si APHLC alam jong silang dam karbenglong political scenario jong si ilitum lang dam pelotang te dak 26 MSC constituency do la engkoi ra trop ang bong pen sirket ang hoi an mate sirket MSC constituency ke APHLC tum cepai pon no la sojok kebang jilang kilik MLA election punon MSC punon Bharatiya Janata Party phan bahariya challenges lo big challenges lo sitami non apor pamuhat nang lita pulo kongrong pi rita kram sapi at tumasona leaders alang litum pini nang litum long penci usi alang litum kapreka songlong ke cepaw don that joini lapen pini het jong ta bang engkoi tum cepaw don lo tante kibang jilang ephang non dai by election ta doji pusi ilitum berta long no daglong ni MSC constituency long lasi APHLC ke koi aradatum APHLC long penang ada koi dulu athema da leadership crisis palam pamuna ni paklar no te bon sita me akoi bangkel hai si do koklomati leadership crisis do la penada women wing itu mapanta president pipe la pen ke la so asong pen ken hokta le in elu bahi a crisis do uang bong pensi alang ni tumla dak do no puna si APHLC phan ke kroi aradatum kebang jilang election hut ke haji la pen nang litum ideology kachepapling unji pu ko an raratum aning the un po tangte non apor la bari mathame me mate dak big challenges kalimala nilitum phan leadership crisis pu nang pulo nitunta chichini lo sita piniar ni anta APHLC Central Committee a leader satuman ing tangkring sitolan jai kathar a leadership pen piniar ni Central Committee long ki do leaders atuman iklaivet sitolan muthe iri nirita kram sabya bangke alangli arpu kar iya joinesi idun laki itum alangli mithang statement men situm klar dak kan itum chinam lo kar biang lo arat ta chini lo lape non APHLC long ke wang tumana chini lo arpu phanle APHLC long ke wang nangji lapu kali lape non nilitum anta arpu phanle ke wang kali ideology phansi ke bang nilitum asar jai kathara mata pulo idam tang huta lalita ninje ulo nilitum party le ke pathe gali nitum ka ideology ke mang se ke pathe la posi BJP tum jong si kiche to phan 6 sidol arona teng pen amen in than vekpo la pen autonomous te pelong pu jong si alam chak do kok bolo tangte ba claim jaglo bolo tangte nilitum APHLC ben election masih fuke de jikuta ninje lo la sila dak pena posila ke itum APHLC president pena masila ke rada thenol ke lam chak ni bidelo apen alam ta ahok la hala so teng pulon te nilitum aman kito aki hai jay ke thara mata arpu phanle kari gali ba party bele ke pather gali ideology mate rat aki mang chu nai pu phan selang de kanenge exactly pini kar dak APHLC long ke bang tuman ta arpu phan ke bang gali ideology mate aki mang chu nai pu phan se ke bang bon tame nirita kram sapia bangke aning arolam chine tema non eklang taglo alang la an arni kiding APHLC long kidota alang ni arpu phansi alang ni kitu chot
Tapi arjing lo alang li presiden pini po alang li kaya. Sita me langdam lo kote alang li pan presiden kipi nangji la person aw odabe. Central committee tuma chini pame. Nil tuma alang li ningkan trok fuksian bake alang li dak central committee of women being a secretary in charge alang li pan pilo pata arpu ke thelo. Alang li do det pen alang li pan full project na li ci salamun kutame alang li full project women being central committee alang li seng de of women ke do pick par ni se tatim heda personal kum theklo la song taksi east west dima sok kar benglo ta women ke do pick lo sitame alang li leadership bang ke mu tu dun tu de ap lasi lahi hui lam thekdam long se alang li fan president pekok lo ti am se hinu thumo ji pu alam chini si alang li fan bang swar pu ngi pek de sita alang li yong si dak do thipen claim dam pamilo te central committee da bang lang bom lo chingwai bom sita me alang li bang ke la so ga chipan ding da lo pen ami thang real character ke apor pen nang klang lo lasi leadership crisis pu bang ke kar biang long aratum mathadan nang ne BJP tum da la so lam na tum ning alu chibiri ahokalam la ke ndili ke chipenda kulam lo APHLC leadership bang ke strongly sinon dolan jai ke thara leadership pen bang ke la ke intangkring ama sinom ke dolan lu ke pajut sinali phan karjukan tong nangli isi pherangke melong nangli lam theke chepek lang do la bangso pherangke melong nangli ki pula pohen do APHLC along klembang pu bang phia tum jong si BJP long ke chepok dunop lo tangte hemprek long letik ni tum sangsi kwa slogan adim bang ke bharat mata ki jai businon ke hangnang pu pese nangli lam theke chepek lang do la sela so tak thek pen ko pese pu labang solam ka hoklo pini BJP long dun lo polo tangte hada ke hemprek long letik ni tum sangsi no autonomous state no rest la pen ke tribal achithi pading nang polam ke hada ke avidat ko hada ke bharat mata ki jai polam sing klang rong tangte hala so slogan den pasi slogan ke lage ke hang thap kali gadi slogan ke lage salam chak mati isa semek mati di lage kasi alang mas semet avidat lo alang tum alam chak mata hada mas jut ko lo lage kasi tum thekdam long lo BJP party long ke hada ke hemprek long leting ni tum sangse polam ka avidat lo aposi hala dak kidun tum an ke lage hemprek alam ka avelu nili asbang so lam na li na juder person ko nili isetini ko nili yeng tong lang BJP tum kaning je vero lam ke la halo ba alang tak timang tal halo mane six sidul ka avidat nangji atum autonomous state si nangji husatum kanenge kasi rat phan ka pamang hu lage kasi karbiang lo arat kaduk kaveta chini pa menangji opia posi BJP tum six sidul ke chodor de lo autonomous state se nangji kanenge lo amut bialam ke la halo autonomous state ki kimji ke 6 sidul paragraph 20 part 1 ang ding pensi autonomous state ke kim vekji lapen article 244 a explanation of matanang tun lang dam the theglong recently ni dam tang operation tani li peklang lo article 244 a la ke 6 sidul paragraph 20 ang ding mesti kim vek nangji 6 sidul ban autonomous state ki chirap lok lo nili isti example dhara peklang lo muli tum anli do seta lang avite rengre lang li do seta an avite rengre lasila hindi ke la ke kinang so ginong lo exactly similarly lasona thaksi autonomous state pen 6 sidul ke la ke do vek na boy to phan 6 sidul se ke valo pote autonomous state ke la ke kimun elo longun elo lage lasi indirectly alang tum mane laso lam kani ke 6 sidul to do dilo pu alam kani bangke alang tum autonomous state ke hang helo pu phan se alang tum kaning jelo mo aphira phana ke kithan messenger phan ito prana pul ke 6 sidul lang elo pu ke na autonomous state long lelo la ke thang thelo pu lai hui alam di kapatam tak ponji phan se alang lila non alang to salam ni bom lasi karbiang lo ara china gi autonomous state nangji potoman 6 sidul ora ting pen kengkam chior si ke ki betumhan voter list amining thanangi potoman ke non APHLC long banglap nang pu laki ke cepatar alam kalipin lo itum adera long ri ke carai komji polodang te ilitum a ronaphan object nangji lapen hempek lo itum arjiding kluben tum kari di laki itum langkang itu sono laki lasi hempek lo silong lilo polodang te itum siksak pikhandangi itum akhe itum gereng dunji apan lasi BJP long cepa ogdun ke laki autonomous ka reject lo 6 sidul ka reject lo lasi kadu ka non BJP long kito according jil antame nang tuma thapa mepen mi thang phanchur kali khe phan ma thapen nang mi thang ma thana po di mi thang na chama thana po te khe phan ma thapen longri phan ma thapen 6 sidul bang study pa mepen autonomous ka pima po study pa mepen nang tum chinira episode silong ke bang labi phansin ni na chunuri thulong to phan welcome lo dakya dugo be phan me choro lo besang ho alang lihin pen lam theke chepek lang amut pi alam jong si tum thandam polo tangte economic crisis ke thepi ka joini kangchir thepi ka joini si BJP long ke chepok do mate ame thang kereng je phan chema than nang kok lo ar phi aphang chelang le pin pen alang li tum me thang kangchir thekti ka hut ke aham chumis se nang ji ok aham ri po som thaksi ajat aham sitame ki upaham sitame lang chudung pen ingti pen sitame an chonang kok ba bisarason se lang li si alam the chepek lang pon lo ala pen isia bang ke leadership crisis po thak sitame alang li
ahok pet pen dak leadership crisis doma vema palang le lam thi chepek lang pon lo la si non kelang nang jabang ke kar long autonomous council along MSC palong ni by election doji la sila bangso by election a hut dak bharatiya janata party tong chepahai unjima mate haladak APHLC atumma mate kaprek regional political party ma mate congress atumma labang ya porse thanpo lapen APHLC ratchari asong atum non malom penangan leader atum abui kangrai mate aning wang alang litum penangan abang photum kaprek asong long kechepa ogdun la so joy ni pen APHLC phan ko an akama hokdoji la penalang litum dam joy penta APHLC ing tangkring pensi nonason keklem kedam dojima rakeli tuma porsi chinipo tante karbiang long long political scenario mate ratcharia song tum ko PPC keklem kedam bomma nali tuma phan un ampen akenang soda beta na keban pi bom je phansi kai kita nili tum chisik la pen bori bom je tante pini alang ni besang ho pen kaching ki kachithan nansi engkone kokpo kada we phanta kurang thu